Hedfan ymlaen yma gyda chyfres y pencampwriaethau ynghylch y defed. Y bencampwriaeth y brydiau cyfandirol sydd o'n blaen i nawr. Mae Herbie Kennedy wedi cael hwyl ysgubol yn ei tynnu nhw lawr. 4 wedi wneud y rhestr fer. Y Charolais, y Rouge, y Texel Glas a'r Texel. Jane Thomas, Bryn Gwyn, Henigwyn a Daf. War y teg, mae wedi bod yn gyflym a mae wedi bod yn eitha drylwr war y teg. Mae wedi edrych ar popeth, mae'n gwybod beth mae moyn. Mae'n edrych, wel, dwi ddim yn siŵr, mae'r ein yn 4 anifail ardderchog wedyn ni. 4 dafad, mae'n edrych fel. Dynodd e'r Texels mas yn syth, fatha lawr y rhestr dy'r Rouge mas. O'ch chi'n croesi'ch bysedd y ddefent yn yr Charlie mas, yn o'ch chi fel bryd, fel y bryd i chi'n cadw? Wel, ni'n cadw, a war y teg i Adrian, mae wedi troi ddi mas yn dda, a mae'n edrych yn smart gyda fe. Mae'r Rouge yn edrych yn dda, a hefyd mae'r Texels yn edrych yn arbennig. Mae'n mater i'r beirniad i weheddu, ynddo fe. Caled iawn i'r Albanwr. Mae'n caled iawn, a dwi ddim yn mynd i gymryd lot o amser. Fi'n siŵr bod fe wedi penderfynu'n barod. Mae'n neud just last minute checks, a dwi'n siŵr bod i liged wedi gweithio fe beth mae e'n ffansio. Mae'n edrych ac ddim yn... Mae'n ôl i drin a thrafod y creaduriaid yma. Yr Charolais fyna, y Rouge, y Texel Glas. Maen nhw gyd yn ffantastig yn ydyn nhw. Maen nhw'n edrych, na beth yw sioe, ynddo fe. Sioe anifeiliad yw hwn, y crem de la crem o'r bridiau, o'r continentals yw'r hein. A'r beirniad Herbie Kennedy yn cymryd cam arall am nôl. Mae'n pendroni, mae'n edrych. Dwi'n credu, dwi'n credu bod nhw yn agos. Mae wedi penderfynu. A mae wedi penderfynu ar y Texel. Y Texel. Y Texel a'r Reserve yw y Charolais a neis iawn i Adrian, war y teg, a neis iawn i'r Texel hefyd, war y teg. Na fe, wel, mae yna lwyddiant i ddosbarth, mewn dosbarth ysgubol. Mae'n lwyddiant i gael dosbarth cystal yn y sioe, ond mae yna lwyddiant i greadur heiddiannol iawn fan hyn. Y ddafad ddyflwydd neu hun, perchnogaeth Giles Herdman, Farm Mill Blues, swydd Garloiw, yn derbyn i Rosetiau, i Sall am bencampwr bryd yn y cyfandirol 2016 ac yn siarad a noddwyr y gysylltiaeth mewn awr sy'n rhoi y Sall dros y pencampwr yn osbarth y brydiau cyfandirol. A ddau lan tra bod y Sall yn mynd dros y creadur. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Congratulations to you. Thank you very much indeed, yeah. It's a great honour. This is the 2nd year she's went this far, so a wee bit to go yet, but so delighted. Delighted. She's got this far for the 2nd time. Who knows? The championship awaits for potentially. Llongyfarchiadau i chi. Thank you very much. Thank you.